Limonjerong pipi, Piniberta, Arjuponikta. Indian Constitution Article 244A ke paprai dagji angrik thedungdo. Jongsi India added BJP pacharilong bompulote. Athe Jammu Kashmir along Article 370 ke paprai etlopusi APHL se racharia songja potumpen lamthe pangdakpon. Singhason ahabar phongrong langso kichom arong ke hai timung arong mate honsing timung arong BJP Congress lapen ASDC chingrum petpen doning koira pho arat atum amena mena rachari asong aphan ningkache the avedet lapen aning kaching sam kavedet ajok doning koira pho arat atum APHL selong donrinti inut ai ema phan kache tonglong ja phanta batai phobak borchema thapon det amatik che tonglong le pusi sarupathar pen APHL CMSIA candidate barim babura terang pen lamthi jaipon khelong ria pharmanta kiduk det ronga sor chongda chotelo chot arata tumsi kache song aning hangchot bonta ke planki phi ke thekere ahemarit kangcho sakori contract ke do atomke khelong ri apharman che song se lapen kache song ta aning hang he pusi coursing timung lamthi jaipon thu Dipu ele mepu diori teron pen lamthe ke jaipon atengke karbi aphai 44.60% bet lase karbi akhe kacherai kom lapen kaching hon akinang sotlo Karbi Anglong along rike Meeker Hills Land and Revenue Regulation Act 1953 aron abangsi kenangji Assam Land and Revenue Regulation Act 1886 aron abang kalipusi pachinipon Karbi Anglong Autonomous Council kachari apharman richo ser anghoi Kopili Hauraghat Langhin Bukajan lapen Deupani ahawar anki kechia swatum nangdong thepsi nang thibom lapen kacherai laptang lopusi APHL si dunme kumati APHL si Vice President Rajen Piso lamthi tangdang alang litung sikshidul alang litung apranga thangna chinine bondame alang litung chinilo je sikshidul alang anibang jai kathar sar ke than rada phana hogalam ke than lapen pa chini pena pot alang litung ta chinilo je sikshidul jong si pangtang te lapen sikshidul of movement ke claim along jong si karbi rat phur pak pen chera punde pote karbi anglong karbi lapen ilong sorat kisung bangke jogon e alang tumta mathasi labang so APHL pin dak mas joining program long lang tum nang chipo ogno se baganong ke odrep lo kado be tadi radio alun le arjuji kado we alam le arju tahda kudu lab lo ke mati angke radio ronde lo de la sopen dera pigenge ako ningkan si pena pi ako ningge dun thule lo tren si pasang nangi minit pobak di pulau are no la radio pen ke la tren pasang i phalo si ke ningkan po chocolate pono karbi anglong kar ike horen sing be ke hai haladak dudun pen hemprek alam the paning jedun hak posihiri lehdi age non dilhi gedanta kuti ke patang kalang latung khoros lo tuliram rong hang alang li pulo kuti kep bu an ke matha tha halada a memorandum ke pidun sutalata hala nayok phanti ku pulo malage KSYC Harakhat Regional Committee ahin pen pater piponsi KTNC KSYC Football Cup dong mukak haberam rong phar pathupon Dhentaghat Football Club lapen Tekelangjun Football Club atum angbongsi KTNC arni pethu pangcheng ponlo KTNC KSYC Football Cup ke paman pon along Dhentaghat Football Club goal hini pensi Tekelangjun Football Club ateran atumaphan chepa hai ponlo 2-1 goal Tekelangjun ateran ipum ansi chitudun unchotlo KTNC KSYC Football Cup ke paman pon along KSYC CEC Sonjoy Timung lapen Kongchon bang Jivon Belapen Sports Secretary CM Belapen Harakhat Regional Committee mepu Longsodar Ingleng lapen Kongchon bang Addison Tokbi atum chetong dunsi ke pathua hin RDP dun kapathu kang saipon AFA referee Birson Kramsa Kasa referee Bisnu Terang lapen Dong Mukak Sports Association referee Omor Terang Harlong Birong phar atum ahin pensi ing saipon lo lason silabang so ke pathu ing samdin pen pachon pon Samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong News di hala Commonwealth Game along sitame ilitum India dang mesame pininge ilitum banget fourth position andun lo lasi hala sona long bange ilitum khei bange kapa phi hub do lasi nilitum hala bang ramat hapon ko sonsi ilitum lahoi sport lahoi game bang ilitum kapa prang onima hala ta nilitum monthi pon lasi
jongsi nilitum apor mesen lo plonte lahoi kacepateta nilitum bi ponji Samelang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lems along Ningkan Pho Aparman Bangphu Kangwai Kepado Ponji along APH Halsia Party Penta Chepate Dunji Aphan Chisik Tinglo Pai ni Pai Kretrok Arni Lakha Kripli Korkante Constituency ke Parlo Samelang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lems along Election Kepado Ponji along All Party Hills Leader Conference Matithi Hekpen APH Halsia Party Pensita Kachepate Dunji Aphan Bankripli candidate atum chepa hai ponji aphan chisik ponding lopusi nang pachini dun la bankripli amen lake Dhoni Teron Sonjoy Tiso Borsing Ingti Sar Teron Martin Rongpi Talon Inglengpi Pram City Teron Norbet Teron Mongol Singh Timu Dorji Ingleng Lop Singh Ingti Kangbura Ingti Sar Et Ingti Sar Singh Rongpi atum henlo Samelang Solar Size Multipurpose Cooperative Society Lems along Ningkan Pho Aparman Election Kepado Ponji along APH Halsia Party Pen Bankripli candidate ta Hai Edji Pusi Nang Pachini Dun Lapen Kachepa Hai Deji Aphan Bor Ipon Bomlo Lapen Hai Vekji Pusi Nang Thandun Non Malom Samelang So Ahawar along Samelang So Lems Election Atomon Kejab Chimit Me Pinason Kili Kedoji Laki Pai ni Pai Inkorapli Arni Henlo Samelang So Pen Longba Morning Ti KARBI ANGLONG News